Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-went. Aql-aɣ nuɣal-d ɣer temsirin i d-nxeddem yakan deg iseggasen iɛeddan. Nxeddem-itent-id akka i yinelmaden-nneɣ neɣ widak akk yebɣan ad issinen cwiṭ seg tutlayt-nneɣ. Ihi, tamsirt n wass-agi ad tt-id-nawi ɣef umawal, neɣ akken i s-qqaren s trumit, le lexique. Deg-s ad d-nemmeslay ɣef yiwen n wawal mi qqaren uddis. Lmeɛna awal-agi uddis akka s trumit, le mot composé. Ihi deg temsirt-nneɣ wass-agi ad d-nawi awal ɣef wawal-agi. Tamezwarut, ad d-nini d acu-t wawal-agi uddis, u tis snat, ad d-nini amek i d-yettas wawal-agi, neɣ amek i d-ttasen wawalen n wawal-agi uddis. Deg tazwara, ad nɛeddi ad d-nessefhem, ad d-nini awal uddis d sin n wawalen dduklen neɣ ddsen deg yiwen n wawal. Ttaken-aɣ-d yiwen unamek neɣ yiwen lmeɛna. Ad neɛreḍ ad d-nefk amedya. Ma nenna-d awal yennayer, awal-agi d uddis, deg-s ad naf sin wawalen. Yella yen, yiwen. Awal wis sin, yer, lmeɛna-s ayyur. Anamek-is dagi yebɣa ad d-yini ayyur amezwaru n useggas. Amek yezmer ad d-yas wawal-agi uddis? Tamezwarut, yezmer ad yilin dagi amyag akk d yisem. Ad nefk amedya, mi ara d-nini amagraman. Awal-agi d uddis, deg-s ad naf amyag mager akk isem, ad d-nini aman. Amagraman, wagi d imɣi yettwassen, sseqdacen-t i tujjya. Yella wanda i d-yettas wawal-agi uddis isem d yisem, ma d-nini asɣersif. Walit asɣar, asif. Tagi d tugna i d-isbeyyinen anamek-is. Ɣur-neɣ mi ara tili tenzeɣt neɣ la préposition akk d yisem, ma d-nini agergiz. Gar d tanzeɣt akk isem iɣes. Attan tugna, ad twalim acu anamek agergiz. Awal-agi uddis daɣen yezmer ad d-yas d isem d tenzeɣt akk d yisem. Mi ara d-nini almendis. Wa yettili deg tfekka neɣ deg lǧetta n umdan. Deg-s ad naf isem aglim, tanzeɣt neɣ la préposition na akk iɣes. Walit tugna-yi daɣen, ad tfehmem anamek-is. Yella wanda daɣen i d-yettas d isem akk d umernu, amernu c'est l'adverbe, amedya mi ara d-nini mucc berra. Acu i d-yeqsad s mucc-nni? Amcic, amernu berra, wagi d amcic lexla akken i tettwalim deg tugna. Ad nɛeddi tura ɣer ulaɣmu, ad d-nefk kra n wawalen uddisen, syin ad d-nini anamek-nsen akk d wamek i yuddsen. Amedya ma d-nini Igersafen, tagi d yiwet n taddart deg tama n Tizi Uzzu. Mager iṭij, Tifert tzizwit, Merzbuqal, Alemḍaḍ, Aqesbuḍ, Aɣesmar, akked wawal alemsir. Awalen-a akk d uddisen, nekkni ad neɛreḍ ad d-nefk d acu d awalen yellan deg-s, u ad d-nernu daɣen-nni anamek-nsen, u ad twalim daɣen tiwlafin neɣ les photos, d acu-t unamek-nsen. Awal amezwaru ma d-nini Igersafen, zzig-s tanzeɣt akked yisem, gar asif. Dagi nniɣ-d d amkan, d isem n taddart. Mager iṭij, deg-s amyag mager akk iṭij. D isem. Walit tugna-agi daɣen, ad twalim imɣi-agi, neɣ c'est une plante, qqaren-as mager iṭij. Ɣur-neɣ tifert tzizwit, awal-a yesdukkel isem d yisem, ifer akk tizizwit, anamek-is daɣen wagi d imɣi, akken tettwalim deg tugna-agi. Awal wis ukuẓ, ɣur-neɣ Merzbuqal, wagi daɣen d imɣi, zzig-s amyag erẓ akk buqal, amyag akked yisem. Walit tawlaft-agi daɣen ad twalim amyag-agi Merzbuqal. Ɣur-neɣ alemḍaḍ, zzig-s sin wawalen, aglim akk alṭaḍ, isem akked yisem. Tagi d lligat akka i sent-nessawal, akken tettwalim deg tugna. Aqesbuḍ, ɣur-neɣ sin yismawen, nesɛa iɣes, yesdukkel d uɛebbuḍ. Yeffeɣ-d isem d yisem, walit tugna-agi daɣen ad twalim d acu i d anamek-is. Ɣur-neɣ aɣesmar, deg tfekka n umdan daɣen, ɣur-neɣ yesdukkel sin wawalen, iɣes, tamart. Awalen-agi d isem, isem. Aɣesmar, akken tettwalim deg tewlaft-agi, d wagi i d anamek-is. Awal aneggaru alemsir, ɣur-neɣ yesdukkel sin wawalen, aglim, tasirt. Walit tura dagi isem d yisem, ayɣer i s-neɣɣar alemsir? Axaṭer nessexdam-it s umata i tessirt. Ɣef wacu i s-nessawal alemsir, akka tettwalim deg tugna-agi. Ihi, s wakka i d-newweḍ ɣer taggara n temsirt. Kunwi, kunemti i d-yeqqimen almi d tura, ad wen-d-iniɣ tanemmirt d tameqqrant fell-awen, neɣ fell-awent. Ihi, deg ttiɛad deg wussan i d-iteddun, ǧǧiɣ-awen talwit, ad wen-d-iniɣ ar tufat.